では、次のゲームですね。悪魔城ドラキュラ、蒼月の十字架。カテゴリーが、相馬2%、ノーメジャーグリッじゃないか、NMC です。まあ、こちらはちょっと解説後で聞きましょうか。解説の方いらっしゃってます。中さんです。よろしくお願いします。どうも皆様、夜遅くに、ご覧いただきまして、ありがとうございます。はい。奪われた国に続き、私、一応解説をします。一応 よろしくお願いいたします。はい。おいおい、なんか悪魔城の人って呼ばれるように頑張ります。いや、悪魔城の人ですよ。 いや、まあ、そういう時期もありましたね。まあ、このゲーム、説明いただきましょうか。お願いします。まだいぶ悪魔城の人。まあ、一応ね、ゲームの説明をしましょう。蒼月の十字架についてですが、これはまあ、もともと、キャッスルバニア、暁のメネットっていう作品が、ゲームボーイアドバンスで発売されてますが、まあ、それは、Wii U のバーチャルコンソールでプレイできますので、Wii U 持ってる方はぜひそちらで購入してやってみていただきたいと思うんですけども、それの続編となっております。はい。でですね、この作品、まあ、その続編となっておりまして、主人公は、まあ、クルス・ソーマ君で、まあ、その暁のメネットから続いて主人公をやっております。ドラキュラの生まれ変わりと言われてますね。で、時代設定としては2035年の話です。今から14年後の話ですね。一応ね、時代設定としてはね。14年後。で、まあ、暁のメネとかおよそ1年後の設定になってて、まあ、その暁のメネットで悪魔城に取り込まれて、そのうんぬんかんぬんを解決して1年後、そのまあ何事もない生活をしてたんですけど、いきなりその新興宗教のね、なんか教祖様がですね、いきなりドラキュラの生まれ変わりだっつって襲いかかってくるんですけど、そこから話はスタートしていきます。で、まあ、その新興宗教の教祖様がですね、まあ、魔王をね、再降臨させるっていう計画があってですね、それを実行するために、まあ、相馬くんのね、が生きてると、まあ、困ると いうことでですね、まあ、物語は始まっていきます。で、基本的な中身の、システムに関しては、暁のメネットと同じ、システムになっていて、3つのソウルを、ソウルっていうのは敵の一定確率で、まあ、敵から、ドロップする、ソウルと呼ばれる、まあ、敵の能力を使えるっていうものなんですけど、まあ、それを駆使して、よく言われるメトロイドバニア形式の、ゲームになっております。カレー好きですね。そうですね。ね。うまーいって言いながらね、よくやってますけど。まあ、これね、今、DS の悪魔城結構高くてなかなか買えないと思うんですけど、高いイメージがあります。蒼月はまだ安いかな。いくらぐらい？他2作と比べると安いですね、今ではね。カテゴリーについても聞いてもいい？はい。カテゴリーについては、2%ノー MM、ノー NMC というか、ノーメモリーコラプションということで、メモリー破壊なしです。ああ、なるほど。はコい。ラクションか。もしご覧になっていただいたことある方はわかる、まあ、ちょっと確認していただいて、もしくは見たことない方は、まあ、見ていただいたらわかるんですけど、アルティンジャパンで過去、ノーベルさんっていう方がですね、この蒼月の十字架の2%をやっておりました。アセントってことは、コラプションありですよね。そうですね。何でもありなんで。でもあり。
氷の海を泳ぐって言葉がトランで取れますが今回は泳がないバージョンで多少泳ぎますけどね超泳ぐ多少やりますけど そこまで、うん、あのひどくはないですね。なるほど、あこちらもゲーム始まってからの音のあの右上に飛び続けることはしないです。それはあのルール違反なんで。はい。お、画面変わりましたね。はい、じゃあ。変わりましたね。じゃあお願いします。はい。でまず、まあ、スタート画面ですね。一応このルール、このゲームルールはですね、ラスボスである、メナスを倒すのが一応タイマーストップの時間になっておりますので、そこはあの。2% 違うことはご理解ください。まだ始まってないんで、始まったら解説を始めましょう。はい、お願いします。いや、2%、Soma、vale? Porque hay dos modos. Uno es de Soma y el otro es de Julius. Julius mode. Y ahorita vamos a estar utilizando a Soma, ¿vale? Vamos a hacer un par de glitches. このモードの特徴、多分やると思うんですけど、ボスラッシュを途中やります。OK。Ahora sí. Hay algo. Vale, vale, perfecto. Una disco. Bueno, yo no era. yo no era el que estaba. Omake modo de Arbus Rashi. Mi nombre es Ora. Por hecho, Liga. Yo soy de Castlevania, generalmente. Hay. Y hoy me toca. Walter Takara. A todos los chicos de Kani Oite, desne. Speedrun.com de A. Ahora no creo que moleste.暁のメネットを使うか使わないかで一応ジャンル分けはしてあります。これなぜかというとですね、暁のメネットを利用することで最大に連動した方がいい。連動って言った方がいいかな。ダブルスロットの連動でいいですかね。そうですね、あの、もともと Nintendo DS であの上側に DS のカード、下側にゲームボーイアドバンスが付けれるので、それを連動させるとですね、なんとレアリングが最初からもらえるっていう仕様があってですね、それを使うか使わないかっていうのを、まあ一応ジャンルに、まあ、一応分ける基準にもなってます。多分おそらく使うと思うので、一応あの事前にこれは連絡させていただいて、書いてないってことは使うってカテゴリーほとんどの方が使うので、あのそうじゃないとお金が足りないような、足りなくなっちゃう。Entonces, vamos a empezar, ¿vale? Acuérdense de donar, es muy importante que estamos haciendo esto por caridad. Bueno, también por gusto, no les voy a mentir, pero en esta ocasión es por caridad. Entonces, si tienen la oportunidad de donar, háganlo.DS のね、タッチペンで名前を書けるとこですね。サインしよう。おしゃれ。悪魔城ドラキュラ DS 3作みんなこれなんで。La cuenta de 3, la voy a dar aquí. Para empezar, el timer comienza justo cuando yo lo voy a start. さあ、始まりました。はい、オープニングですね。はい、さっき説明した2035年うんぬんかんぬんの話が最初出てきます。Déjeme poner lo del chat. Y esto de aquí. Let's go, empezamos.はい。で、急に襲われたので、スケルトンが出てきます。スケルトンと、一瞬で倒しちゃったんですけど、アーマーナイトですね。で、スケルトンのソウルを使って、アーマーナイト一瞬で倒して、次もゴーレムですね。ゴーレムも、スケルトンの骨投げ効果で倒していきます。で、とある森の中へ行きます。Resulta que un juego posterior, digo anterior a este, チュートリアルなんで、ここは右に進んでって、右にいるヨーコさん、incluyendo a Soma.Que son los posibles sucesores de Drácula. En este caso va a ser de Darío y el otro, no me acuerdo, siempre se me olvida el nombre. Y aquí nos encontramos con, vaya, unos personajes ya bastante conocidos en la saga. Yoko-san, se como el Belmont más poderoso. この先ね、封じられている場所があるので、ヨーコさんの力を。Portrait of Ruin se encargó de derrotar. 借りる必要ないんですけど。Fueron los únicos que lo hicieron. まあ一応そのイベントを通して必要になってくるので。No hay juego. はい、セーブルームですね。はい、給水です。Te lo pido de todo corazón.Saca un jueguito de Castlevania donde salga Julius.
Ok, vamos con el primer boss. ¿Vale? でここでですね、この草月の十字架の最大の特徴である封印システムの説明があります。この封印システムが非常にこの RT をする上で重要なものになっておりですね。非常に悪名高いやOkay, aquí intercambiamos entre golpes normales y habilidad de huesito. これ最初の封印は。Ok, no me salió. No pasa nada. ちゃんと書く必要が実際。あれ今、くじりましたね。No pasa nada. Estaba dentro de lo planeado. 失敗すると体力が4分の1回復だったかな。確かそれぐらい回復してやりましょう。Para los que decían que tryhardeara, aquí está lo tryhard. 多分優位になっちゃったんかな。緊張してるんでしょう。ちゃんと書くかな。あ、書きましたね。封印できましたね。はい。ということで、封印完了で、フライングアーマーのスキルを、ソウルをゲットしました。結構、ちゃんと点を書かないと、反転にならないんで、難しいですね。はい、で、全回復の弾を取って、フライングアーマーで、ここを乗り越え。村のその先へ進みます。ここでですね、メイスを取ります。メイスが大事なんじゃなくて、この後多分ハマーの店っていう赤月でも言った、まあ、道具屋ですね。元軍人さんの道具屋に行ってですね、買い物をします。Vamos a vender todo lo que tenemos. Knife, spear, claymore, inclusive. Y de Lear Ring, ¿vale? Ustedes se preguntan, ¿cómo consigues ese dios raro? Muy sencillo. Si nosotros tenemos una partida, Axe o Nintendo 10, detectamos una partida de Area of Zorro o el cartucho, ¿vale? Dentro de la consola.斧の特殊効果っていうのがあってですね、一瞬上に消えるんですね。特殊効果で上に消えるんですけど、今セットアップしてますね。はい、今できました。はい、今成功しましたね。creo que ahorita ustedes no están viendo la segunda pantalla, que sería donde sale el mapa.今のアクスの武器の特殊、まあ、特殊効果といえばいいんですかね。それによってですね、位置を上に移動させてます。下の画面が出てないので、ちょっと分かりづらいんですけど、消えた村のですね、上の方に、実はもう一つ入り口があって、まあそこに行くように今、特殊武器の効果を使う。今、またやりましたね。はい、一応、ここでですね、まあ、ここ、妖魔幻品館っていうんですけど、ここまあまあ、16面パズルのようなデザインになっててですね、ここでですね、5番に入ります。で、5番に入ると、ここにカタールがあります。これも必要な武器になります。これも特殊効果があって、アクスは、特殊効果で上に行くんですけど、カタールはなんと横に移動するんですね。つまり画面外へ行けるということです。これが、まあ、悪さをするための武器のその2ですね。はい。OK。Aquí vamos a hacer el primer glitch de continuo. で、まあ、やりましたね。また魔封印の練習することですね。今ヒュッてね、高速移動しました。アクスで上に行って、okay. カタールは横に移動できるっていうこのね、素晴らしい機能がですね。これ一応、まあ、HD だとね、ちょっと上になっちゃって。なって戻るって一緒になっちゃったんで、こういう悪さができないんですけど、まあ、草月はね、画面外へ一回抜けて落ちてくるので、それなんで、画面外出た瞬間にメニューボタン開いて封印の練習すると、今みたいな移動ができます。で、ここでですね、レベル上げプラス、サキュバスのソウル狙いだと思うんですけど、
Soma tiene es el posible entonces tiene la habilidad de extraer las almas de para usarlas con entonces vamos a farmear aquí hasta sucubus que realmente es sencillo lo difícil de farmear les digo es la cuestión de la suerte perfecto alguien en el cielo me quiere mucho voy a grabar aquí por mera seguridad vale Y ahora sí nos podemos ir. Parece ser que sí vamos a poder tryhardear. Aquí vamos a ver, les voy a dar un ejemplo de otra vez de cómo se utiliza el glitch. Al hacerlo de manera correcta, vamos a avanzar toda la habitación de una. ¿Ya vieron? Eso lo vamos a estar aprovechando a lo largo de toda la run. Tanto con el hacha, que es para arriba, y el Q-Tal, que es horizontalmente. Ok. Ahora, lo que vamos a hacer es ir directamente hacia donde está Dead. Y usted se preguntará, ¿ya tan rápido? ¿Cómo que así si todavía no conocemos ni el villano del juego? Está todo preparado para eso. Lo que vamos a hacer es esquivar estas zonitas. ¿Vale? No deberíamos tener ningún problema. Voy recuperando algo de maná. Y se viene el famosísimo y ya patentado. El 1, 2, 3. Ahí más. ¿Vieron cómo podemos atravesar las paredes? Eso lo hacemos a través de un glitch con la Sucubus Souls y la Q-Tal. Lo que vamos a hacer aquí es conseguir. Están dando muchas ganas de hacerlo safe, pero miren, lo voy a hacer por ustedes. Me estaban diciendo que tryhardeara y voy a tryhardear, ¿vale? Aquí lo ideal, una safe strat sería ir directamente al teleport y hacer el primer encuentro con Celia. Bueno, no el primer encuentro, uno de los encuentros con Celia para desbloquear la High Potion y el High Mind Up. Pero lo que vamos a hacer en esta situación es ir directamente sin desbloquear eso y comprando puras pociones, ninguna High Potion. Ok, como pudieron ver, fui por el Doppelganger. En este juego, por alguna razón, los desarrolladores lo dejaron. Entonces, al agarrar el Doppelganger, que consiste en un cambio de entonces, eso lo vamos a La verdad es que es un muy buen juego. Me gusta. Fue mi segundo speedrun que me aprendí. Cuando era muy joven. Cosas que tiene la vida. Ok, vamos a esquivar estos Phantom Dancers. Perfecto. Y aquí necesitamos tener el encuentro con Celia. Pero oh sorpresa, tenemos la Q-Tal. Y nos podemos esquipear todo eso. No hay ninguna situación que nos dificulte. Ok, aquí vamos a hacer básicamente lo mismo del Q-Tal. ¿Vale? Es muy importante hacerlo en un lugar específico, porque si lo haces mal, te quedas bloqueado. Quedas dando vueltas infinitas en la torre. Entonces lo hicimos bien, afortunadamente. Y aquí vamos a tener nuestro encuentro con Julius, ¿vale? Que es el Belmont más fuerte. Y es como de, Soma, necesito algo mágico para poder pasar aquí. Y le digo, claro que sí, tengo algo mágico que se llaman glitches. ¡Tarán! Pasamos... es muy ridículo. Pareciera que no me lo tengo en serio, pero me encanta. ¿Vale? Ok. Lo que vamos a hacer aquí, voy a guardar por mera seguridad. Y yo voy a save するでしょ. Por mera seguridad voy a guardar. Qué buena. O sea, este juego tiene un soundtrack. Ya ni se diga de Iglesia, ¿vale? Conjunto con Iglesia y Dawn of Sorrow. Y Portrait of Ruin también tiene unos temazos. Ok, aquí es muy sencilla esta zona. Básicamente es descender hasta donde se encuentra Dead. El problema es que si llegas a hacer un mal salto, te puede poner en muchos problemas. No tenemos armadura, no tenemos HP, no tenemos daño, básicamente no tenemos nada.
ni al amor de ella, amigos. Cría sobre todo. Así de triste es nuestra situación. Pero tenemos glitches. Y eso sí. Más, ¿no? Tenemos muchos, muchos glitches. Ahí, chota. Y esperemos que eso nos ayude. Ok. Ok. Para esto, como ven, las puertas tienen un sello mágico. Como, y te pide que recolectes los sellos de cierta cantidad de números. Pero al hacer glitch. ボス、あ、じゃあボス無視するんじゃなくて、入れないんですよね。魔法陣がないんで。封印する。魔法陣がないんで。ゴインするゲームです。さっきのあの、カタールで5位に入れます。で、ゴイン抜けます。はい。じゃあ、スタートしますね。ここで、最終エリアです。で、今、深淵ですね。はい。これで、最終エリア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 。で、今
Okay, eso no me gusta. Creo que voy a tener que resetear. Voy a dejar que me maten. Ya vieron que con poquitos daños nos andan molestando. El problema hubo... el primero de ellos fue que el demonio me alcanzó a pegar. Y después una de sus ataques también lo hizo. Entonces, eso no estuvo nada bien. Pero bueno, estamos aquí. Design no. Ma, dungeon map になってて、ま、六芒星の要は、角六角、六角の部分が、ま、連なってるっていう感じのステージになってます。ああ、これは、これはちょっと。No me gusta para nada esta zona. Vamos a intentarlo otra vez. これはちょっと厳しいな。Es la parte más difícil, en realidad. 運が悪い。Pero bueno, no pasa nada. Tampoco es que estemos buscando un PB. No estamos buscando un récord. Es solamente demostración. Voy a intentarlo una vez más. Ok. Perfecto. Esperemos tener buena suerte esta vez. Porque dependemos también mucho de los ataques de los Fleeman. Y también de los cuchillos que aviente. ¿Cuál va a usar? ノックバックで今行きましたね。OK、もう一度、オートラポジション。で、ナイフ、ナイフ投げる。飲み男さん、飲み男さんいないんで、そのまま先進みます。で、一応ここが今のワープポイントですね。あ、esto me refería con que no quería tryhardear。まあ、刀にしか判定が、あの剣にしか判定がないので、まあ、ちょっとしゃがんで、bueno, estando aquí, total. なんか振りかぶるのを待って、o sea, primera, やり過ごせば何にも問題なく、もうダメージで受けれるので、はい、ここでヒポグリフのソウルをゲットしました。はい、これでハイジャンプできるようになりました。ハイジャンプができるようになったので、上への移動は早くなりましたね。でまたさっきあの練習することで練習じゃない魔封じの練習することで、まあ、スキップしました。ヒポグリフね最終ボス戦でちょっと必要になるんでどうしても取らないといけないんですよね。Andas llegando con a esta parte del juego con nivel 40 aproximadamente y llegas con muy buenas armas y llegas con armadura. Yo no tengo nada. No tengo nada. Eso es un poco preocupante. Perfecto. Pasamos esta zona sin daño. Es un poquito preocupante, pero creo tener la suficiente habilidad como para poder pasar los problemas. Lo que voy a hacer aquí es recuperar el mind up. Para poder pasar la Great Armor. マインドアップ取ってて使ってですね。Pero tienes glitches, justamente Steve. Es lo que acabo de utilizar. ファイナルハマーどうしても上を越えることできないので。Es un poquito complicadito. エビルさん邪魔ですね。No, no, eso no está bien. Eso no estaba bien. ホワイトドラゴンの炎はただ危ない。De aquí a cuando se pone a escupir eso, nunca lo hacen. なかなかちょっと。OK, voy a tener que hacer un strat que no me gusta.Es la siguiente. Glitch aquí. Para después ir a grabar. ¿Vale? Ya lo hicimos, ¿eh? Nos vamos por acá. Y dos semanas, ¿eh? De ここでですね、アバドンっていう敵と戦います。Esto nunca lo suelo hacer. 一応その直前に成功したので、給水をしてですね。Tenemos tecnología. Oye, Sora, no somos cavernícolas. Tenemos tecnología.Ok, básicamente para poder entrar con Abaddon necesitamos hacer glitches. Entonces nos posicionamos. Perfecto. Magic Seal. Ah, skip するんかな? Y de inmediato hacemos otro. Perfecto. Ah, そうだね。Ah, そう。これじゃないと入れないんだ。まだあの魔封、あの、me suele pegar. 封印の印が1個しかないので。No pasa nada. 入れないですよね。Okay, cambiamos al RPG porque esta zona sin matar a los demonios es bastante complicada. Ok, voy a resetear la zona. Bajan mucho. Ah, ¿daijoubu kana kore? Taiyuku yabai de. Vale. Icho kore ga kari suru n dakke na. Vale, no sé si aguanto el daño de la pantera, creo que no.次の戦もラスト前ですね。
A ver. Black Panther. Genial, me voy a esperar aquí. Vale. 7 しかない. Ya somos nivel 10, amigos. Vale. Ok, voy a utilizar la última poción. Y espero que esto no me arruine el run. Estamos en problemas, ¿vale? No estamos de apri. Vamos a cambiar por el hacha. Que no me pegue. Perfecto. Vamos a hacer otro glitch. Tenemos glitches, amigos. Ok, esto lo hacemos para posicionarnos. Justamente atrás de esta armadura que no le hacemos un poco. Nivel 10 te sobra, exacto. Ok, creo que estamos bien. O no deberíamos tener. Ay, genial. Voy a reiniciar la zona. Porque aquí voy a tener que hacer un damage boost. Hay reset. ¿Vale? Ven. Oishiniko tabemashita. Ahora por acá. Wow. Konukirenai en desu yo ne. Ay. No sé por qué. Agarró la status del caracol. Es parte. Está dentro de lo planeado. Por así decirlo. Katatsumuri-san ga ne. Vamos a hacer lo mismo que les decía. A ver si en esta ocasión Avalon no me pega. No debería de pegarme y lo hizo. Pero bueno. Tenemos tiempo de sobra un poquito. Todavía podemos, amigos. Oh, posicionarnos. Ok. Nada. ¿Vale? Skip o sin play, doctor. ¿Vale? Perfecto. Haciendo esto, nos ahorramos consumir una pausa. Abaddon-san skip. La verdad es que ya es bastante worth, no les voy a mentir. Con esto ya me va a permitir avanzar esa zona del caracol que no pude hacer ahorita. ちょっとここでね、ダメージやっぱ食らいたくないですね. Ah, mai. Ahora sí. Ahora sí, amiguitos, esto es nuestro. Ay. Ahí está. Vale, no pasa nada. Ustedes tranquilos, amigos, yo nervioso. Black Panther, ¿no? Soul が取れると recordar, ya que vieron esta zona, acuérdense que lo estamos haciendo por una muy buena causa. Si tienen la oportunidad, háganlo. Ya, skip します. Vale. Hai. Ok, no deberíamos tener problemas ya. To be honest. Sa. Koko desu ne. Koko wa konkai dekiru ka. Vale. Ah, daijoubu ne. Goin. Ahora sí que sí, amiguitos. Dekimashita ne. Lo que vamos a hacer es mind up. Equipamos el hacha, lo tenemos bien. Vale. Hacemos el glitch aquí para esquivarnos toda una zona. Perfecto. Y hacemos otro glitch por acá con el Q-Tal para evitarnos el enfrentamiento contra la Sucubus que está ahí arriba. No, Sucubus, no quiero. Ay. Vale, no se me cargó el maná completo. Eso no está bien. Vale, ahora sí. Ay, espérenme, es que me tengo que posicionar muy. Ya estando en ese punto. Nos regresamos a con el calvo. ¡Calvo! De, 一応, 最初のところ a ver, quiero ver esos calvos en el chat. 回復を多分するでしょう. Hai, okay. 村へ戻ってきて. Ustedes se preguntarán, ¿para qué vienes para acá con el calvo? Vamos a hacer un refill de HP, básicamente. No, no es nada del otro mundo. Es lo único que vamos a tener para la pelea final, amigos. Es lo único. Potion 買い込みしましたね. Es complicado. Listo. Hacemos el glitch para avanzar más rápido. Como ustedes pudieron observar, de donde la zona inferior derecha, con el glitch subimos a la parte superior izquierda. Es medio raro. Ok, listo. Y yo puedo save point ahora. Guardamos. Y ahora sí. Les pido por favor que nos concentremos todos y mándenme. Mándenme su mejor vibra, porque se viene la pelea más difícil. Acuérdense que no tengo daño, no tengo armadura, no tengo nada. Y tengo que matar al boss final. Vale, aquí nos encontramos con Alucard, y se soma, te encargas. Chapter 3 del boss. Es muy anticlimático que en un Castlevania venzas al boss final
con una bazooka. Kaganda katachi de ima. No con un látigo. Dete kimasu. Es muy curioso. Shinzou ga saisho dete iru node, shinzou dake na ano chika damage hante nai node. Chotto ichidori ga are kana. Soko jump shitara atarai nai kedo. Chotto ante totte masu ne. Miki ni ikisugi de ma atachi shi. Ni ikisugi de ma. Annaka ni itte mo are nande ante totte masu ne. No es porque sea malo comentando. Que sí, también. O que no tengo tema de conversación. Pero sobre todo porque de dos golpes ya la pelea final está donde. Ok, se viene lo más difícil. Let's go. Ok, lo que no queremos es que Menas nos spawnee esos silbatos con dientes. Yo siempre digo que son silbatos con dientes. Siempre hago la misma pregunta en las maratones. ¿Desde qué le ven forma? Yo digo que son silbatos. No sé qué sean. Monstruos. Ok, está spawneando muchísimo. Y eso no me gusta. 300 ikanai gurai no HP arunde. Empezamos mal. Ah, itai. ¿Vale? これ 一発でかいですね. Damage あの初期状態の防具なんで ほんと 一発で 100 ね, 先ほど出た 150 持ってかれちゃうんで. Aquí lo que debemos hacer なかなか厳しいんですけど. Es destruirle la rodilla para después destruirle la cara como en la vida real. Son los puntos. ¡Ah! ただ, それさえ注意すれば. ¡Oh! よく避けたな今. で、一応あの Hizato Atama desne, ni kogeki o shikireba. Ok, aquí lo ideal es que se haga para atrás. Por favor, hace para atrás. Perfecto. Hiza ga owa, saki hiza o owarasere no kana. Ah. Chotto tomatchaimashita ne. Tomatchaimashita, chotto kakunin dekinai en desu ga. Kawa kana. はい、すいません。あれ。あ、本気が落ちちゃいましたね。本気が落ちちゃいましたか。なるほど。あの、じゃあ一応、攻略のやり、あ、ほんとだ。おい、よい。パーフェクト。攻略の方法としては、まあ。Debería de quedar como 膝はずっと向き出しなので、ずっと攻撃できるんですけど、頭に関しては、一回攻撃すると一回頭閉じちゃいます。なので、あの、コンスタントに攻撃を与えるってことができないので、まあ、タイミングよく、ちょっとでもね、開いた瞬間になれば、もう攻撃判定が発生するので。それで膝が多分終わったんでしょうね、これね。¿Vale? Chete, ano, Menas san o ne, ushiro ni arukaseru tame ni. Ay. Sa. Atto, ¿daijoubu ka? Ah, daijoubu da. Yoshi, buji ni taoshimashita ne, kore ne. Maari ni dete kuru no ga chotto yakkai desu kara ne. Kore igaito 厄介なんで、あの、まあ、3つ、okay. 最大3つかな。サポ comportando un poquito mal. Ahí ando viendo en el chat que se murió Twitch. Actualicen. Pongan F5, bandita. 一回被弾した通り、あの、非常にダメージでかいので、警戒しなきゃいけないものになってますから。Ok, vamos medianamente bien. No estoy gastando pociones. Y eso es bastante worth.Okay, ya está empezando あとどんだけあのこれを避けながら打てるかっていうのもちょっとタイムの短縮要素になると思いますけど。OK, voy a recibir. ¡No! ¡Wow! ¡Ah, そっちに行っちゃうのまずい！ Estamos en problema. ¡Oh, gracias! ¡Ah, no, よかったよかった。よかったでも。飛んだ位置がよかった。OK?Ok, se está comportando bastante bien, amigos.
Debería estar muerto en cuestión de nada. Vale, necesitamos que se haga para atrás porque si no, no podemos pegarla. Tardamos un poquito, pero la verdad es que se portó muy bien. Todo se portó muy bien. El RNG, todo. No les voy a mentir. Todo se portó muy bien. GG's chat. ¿Qué tamaño prefiero? Al de dulce. Y bueno, aquí vemos el final del jueguito. Es básicamente ya por fin destruimos al mal. Ahora sí puedes irte con tu novia Mina. Y es como de, ¿cómo? ¿Cómo que es mi novia? Por alguna extraña razón se enoja. Y es como de, muchacho, te están haciendo un favor, aprovechalo. Y bueno, el tiempo que puedes perder con la cuestión de RNG es insana. Espero que les haya disfrutado, porque si les gustó, キャスルバニアっていうのは認知されてないなってあんまり muchísimo amigos. Gracias por pasarse. Les recuerdo que bueno, igual ustedes no, algunos me conocen, algunos otros no tanto. Soy speedrunner de Castlevania. Actualmente tengo un reto personal que es tratar de hacerle una run a todos los juegos de la saga. Entonces, pues están invitados a seguirme en mis redes sociales. Me pueden seguir en Twitch, ¿vale? Voy a hacer Area of Sorrow, por supuesto. También tengo run de Area of Sorrow. Para los que lo quieran ver, ahí está mi canal de YouTube, amigos. Espero que sigan donando, ¿vale? Porque acuérdense que lo estamos haciendo por caridad. Lo estamos haciendo para ayudar a una buena causa. Entonces, si tienen chance, háganlo. Estaría muy bien. Recuerdos a Walter. ¿Qué onda, Mike? Bien, bueno, fan de Mike Crack, supongo. Saludos. Antes de irme, creo que está bien. Pequeño incentivo. Mi pequeño incentivo. El día de hoy. En la siguiente run. ¿Vale? No me despido completamente porque voy a seguir participando. No recuerdo qué día es, si jueves o viernes. Voy a estar haciendo Symphony of the Night, Any Person, Castlevania, para no perder la costumbre. Y si tienen una oportunidad, pues donen. Si llegan a cierta cantidad de dinero, lo estaré haciendo con una mano. Estaré haciendo una run con la mano derecha. La izquierda no lo utilizaré. Entonces, los sigo viendo en el chat. Muchas, muchas gracias por apoyar la maratón. Y no les quito más. というわけで、はい。ドラキュラ総月、総愛 2% MC。総月の十字架でございました。はい。ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。次の、それで、ここで司会進行も交代になります。でした。ありがとうございました。では、引き続き、エスパニョール、エイトです。夜の8。はい。